Shabbat shalom u'mevorach. Dushi sabbat mita deseyam. Yedid nefesh Avrahaman Mishoch avdecha El ritzonecha Yarutz avdecha Kimo rayan Lishtachave El mul darecha Yerav lo Yedidutecha Min ofet Tzuf Lechol tam Haduna Ai, ai Ave nostra riva Shabbat di Signore. Posaku è dia aki, e la canon dice è celebration aki, festival aki, tempo aki. Ora boak è fiesta nan Signore, bisa nos non celebra. Tanto ora boak è bomba ta bayri para ku sabato ta te promè. Ya? Tin siete, però ora bo ku sabato per 8. Tanto tin kuostan ku ta passe coincidenza per seca Signore, no? Posso ma Signore ta bisa. Signore ta mostrava trove, ora che udivo non ta celebra dos man passata di e Hanukkah, non ta celebre 8 dia, pa lo qual tu ur qua so te ku nan den tempo di auxilio ku kiera, etc. Tanto e ta kai neat ku e fiesta na meta neat 8, non celebra 8 dia, però e fiesta na meta 8 fiesta na ta in total. Ya? Anto tiene ta pisabo te ku dia di awe ku e fiesta na ita conta mas etc etc pero orbo bai wa boom ta pese mi bisa wa studiamento di palabra ta completamente otro kuos orbo ta lesa of orbo ta la gente mi bisabo ki ke costa palabra di ende no si na no ta cuadra ku palabra di dios na no ta pisabo nada na no tiene un acceso de movida anto den si man ei 12 man pasada egal por cierto tati mucho moeda meta puntrami over di concierto che tipo di costa in di con nunca mi da pai ora que invitame non mi dice cosa è tipo di concierto ne nota cosa ne dio se dico mi no però no sta no si sì, mi dico ne che ta se fosse differente e dopo a contestarmi dico ne vai bubi anto un par di siman pasada ambe mwen sabati hopi hende vendia ke argumenta palabra di Dios bimbi sabe sa ke bimbi sabe sa ento mi dico na wak mi te dona po un ejempl anto wak o po se cosa ke mi dico ne si bostan kwe e palabra di Dios sa ke ya paso Bible da papia di suyu Yeshua da berat ok si bo kwe e Bible aki anto bo partie na dos bo kwe e hele Nieuwe Testament ya Testament Novo sake for di bo Bible urado anto lesa e studia e bio so wako si bota bai kontra Jesus e di paso ma Testament Novo ta bisabu ta di Jesus e ta papi anto kita pasa e di na e koita fasil paso ma ta Jesus me ta Dios mi digo ne e inamo san problema ta sinta pasombra ora bo kwe pro me Corinthio na un stress for example eta bisabo sine ki na mi kwe oratum ke mi no ni bai ne oration awe aina pero watam mi ke kwe pide ki toh anto pa bo comprende ki komi ki me ali anto ora mi dico ne bo ban nem pro me Corinthio na
aquí nada no está ya, ya camina con un bebé de pisabo que entra en la cabeza, ¿verdad? Ay, ay, me digo que pasó, es que voy a lecer, acaba den, ¿cómo te pisa? Den, me voy a acordar aquí. Sí, vale, se acaba de en Nuevo Testamento, ¿verdad? Todo lo que se de Nuevo Testamento. Y también otro, o me comprendí ahora, pasó a ver que me busqué en el Testamento viejo. Entonces, ahora voy a ver en 1 Corintios 11, versículo 3, esto me sabe así aquí. Mas me quiero para vos comprender que Cristo está en la cabeza de todo hombre. E o homem está em cabeça de a mulher. E Deus está em cabeça de Cristo. Digo, né? Agora, Abô explica a mim o assunto de está em mestre Deus. Ele diz, não, pero está assim na igreja, está assim, está assim na pastora, está assim, então, a mim está querendo. Digo, né? Como está querendo um pouco para o meu estúdio? Ele diz, sim, pero Cristo, me digo, né? A mim não sabe o Cristo, não de Deus. Pero me está apontando, pô. Se você ler, você o Novo Testamento tem uma banda, então você o Novo Testamento tem uma banda, você estuda, você conclui a hora que está papiando de Cristo. Sim, mas, brother, se Cristo me está Deus, agora, em ter Bíblia, está papi de Deus, toda de Cristo, que me está clope. Digo, então, agora, uma bota sale, agora, que Bíblia me está pisando, que Cristo está ajudando de Deus. E não para sair fora, e não para compreender e pergunta mais. E digo, me dá bem bem para brother. Estou guardando e três semanas. Vamos lá, então. É tipo de coisa aqui, meu irmão. Está simples. Pero, lá que nós vamos buscar a simplicidade. Tem a palavra de Deus agora que nos manda a oração. Está certo, pai? Amantíssimo Tata, nós te agradecemos um dia mais por Sábado Santo. Danke que você está iluminando-nos. Para a medida de boa palavra, para a medida de bom espírito. Passamos assim, bom espírito, o Senhor não está nada. Não se pretende ouvir coisas, mas ao final, a bota decidir tudo coisas. Senhor, caminha com nossa débilha, se nossa suerte. Caminha com nós, tem coisas que nós não está compreendendo, Senhor, dando nós de sabedoria, para ser aqui, nós por seguir obra segundo a santa vontade. Laga-nos por ter um sano juízo. Tem bom nome que está aqui por prevalecer em mim, então, dia mais. Dá-nos agradecimento, te dou o nome de Cristo Jesus. Amém. Ok. Amém, então, o que nós estamos assim? Nós estamos papi um dia mais de um homem aqui que chama José. Então, José, de como ele vai usar o versículo aqui? Em Isaías 42, versículo 8. No Senhor te avisa. A mim está Senhor. Esse está mi nombre. Lo mi no duna mi gloria na outro. Ni mi alabanza na imagen graba. Ando a mim a agregar te para trás. Ma pone tres naques. Punto. De como põe um ponto aqui na ana, passou uma roupa e rende. Ora, quando a gente lê esse versículo não, de Bíblia ao em dia, então não que bem trata nem explica a bo que escritura está querendo. Já? Passou uma tem um caminho da que não que para a escritura combine, lo qual que não está pensando com ele. Então, obviamente, de como põe ele, passou uma hora para mirar com José a salvar sua família. Tudo isso aqui dentro para a mente de Deus. Agora me cuide o versículo aqui, um dia mais. Então, me pisa, a mim da Senhor, esse é meu Deus. Que me ande, agora me põe a pessoa já, da quem está papiando aqui dentro. Deus ou Jesus está papiando aqui dentro. Então, ainda traz um problema para o opinião.
Però ora che studio scrittura, potrei comprendere cosa anche i bombi. Ma la gente è chinana, ora che va insomma, e sei notte e punto, ho minta. E punto, ho minta, te sa chi? José ta salva sua famiglia. Anto, ora che puoi lesa, fuori di Genesis 41, te Genesis 47, bota bem mira enter e lesa enter e escena aqui de José com sua família. Não se acorda, José guarda o bendito, pelo menos não quer matar, não quer ter um posto, só está em sonho, não está para gosto, só está para ser um chiquito. Então é romana e tu agora busca moda de desacir de uma maneira forte, então tem Rubim, se não está para quebrar, agora matar. Anto con resentimento e la laga con permettere a sua umana vendere sua umana. Anto in Eval, o se vai risultare in Egitto. Anto Gianna, o se non passa di opi cose, ora questa batallanta, dato momento, è casata di far away Potifar, a buscare modi di rumi con lei, a che la compita pai, dice, o se vai sera, e la inele con che me ai come diamo in ne trove ambar di ai quello che dai nome ora to sneghi e bakery che me dammi qua ora to sneghi so ora che ya cava mi tade e parti cammina con e copero io hai schepana dero sì anto da momento te na final to después o un faro está ya sueño nando dor de esa aquí al final José con su santo paciencia sabiendo que está inocente él había oportunidad para medio de Dios mes que aventura cuando que la pasa de aquí él sale fuera de prisión con anda tenía de entonces al final él había primer ministro na Egipto y ahora era un hombre nada que te llega pasó matado carbón tatín 7 anos de tempo de vaca flaco estava na caminha então era na Bini Egipto passou a mandar que mende não que morre na Bini para vir comprar comida, etc, etc. Então, dado momento você está papo com não você a decidir assim maneira como se fera e não sabe quem não está então agora que sabe isso de sou romano anda bem em Egipto. Sono andato in Egitto, ho stappato con una altra maniera in stata che non sta, e la bisa non di una non viene, ha se la butta trampa per non. Ora mi ricordo, per esempio, in 44-45, e la butta trampa per non, e dopo ha se ne che bisa con non a hortele. E dopo la bisa no, eccetera, eccetera. Anyway, e da punta non interrogare la famiglia, anto eta bisa nang nanta bisa ko nanti un romance kito mas Benjamin ela bisa nang trese ela punta nang ko etata di ko nang ela bisa nang bisa ke tata ta bibu or tata ta bibu e ko se a trese un sprinkle en su ovo nang so eta stima su tata sa tanto Jacob anto dado momento ela la ganan kere mena na horte anto tori se iden como te avisa, den 43, ando name se la 23, pa me dice tata, 13 balsam, producto andi di un sacco, space ray, eccetera, mira, neci, eccetera, ando na 23 sakinam. Ora con na 23 sakinam por fin, nang a, e non può contenere su me asma, so a, ose, trovato un prototipo di Jesus, ya? Ando, para nada do mundo não larga sua família cai, ando dado momento eta bini tem 45, capítulo 45 eta assim sou mesmo conheci, ando eta bisa nang me tata tá na vida ainda, ando e nana na reuni ando kiko tá passa aqui nana, wak é ponto como que eu uso aqui nana, eta bisa na versículo 10, na versículo 7, Deus a mandami posso dilanti a preservar um restante para você, riba terra e para ter você na vida para meio de uma grande liberação. Que coisa que era mostrar aqui na Ana?
den calidad di Dios Jesús pa medio di angel ta mostra os esa kinan anto di compa sombra e pueblo di Jacob aquí ta Israel Dios que preserva Israel anto ora bolesa de romano nam bota beleza tanto de romano nam di sumpa di estrellas bota beleza conosa aquí awe ta israelita nam espiritual. E Deus que preserva nós também, tá pensando bisa na final de revelação, o tabai tem um remanente de um versículo 10:2 de revelação 10:4, pode bem mira o remanente na aqui, te sonam com ti é santo paciente, não dá o ar de mandamento não de Deus e não de fé de Jesus, of e fé de Yeshua, ok? Então o que que tá passa aqui nana? Ora que você está salva sua família, está mesmo conosco, ora que Jesus está salva nós, awe, está pensei, Jesus está dando a nós, tu re atributo, tu requisito não com nós, mestre, awe, para nós saber que se nós seguir, é caminho, é verdade, e é vida que está de nosso Salvador, nós está salvado. Se nós conhecemos a verdade, a verdade vai ser nós livre. Já? Então, se você me botar e plate aqui, passar uma mira com você, aqui na nan, tá braça sua romana, tá toma sua romana, al final, bota a mira romana, parada para trás, água na o, na mesa um pouco cabe compreender e costa com nasce. Passar uma, tá tem uma maldade na. Já tá tem um rabia, tá tem um ódio, tá tem um vingança a conaco e panha de che um tena sangue pisetada com na amata amor se a ter uma tristeza enorme de família se que tata então não cabe com tudo coisa aqui e cena aqui a binta unga não dilante então coisa que tá para ferfiel então me imagina me aqui nada. Você, ora quella dona no versículo 7, na final também de Gênesis 50, já? Na 50, na versículo 19, aqui não, você está pisando, não é isso aqui. Então você está pisando no versículo 18, e ora isso rumana também a pin, e atira na curva bolso delante. E avisa, mira, nós estamos servindo a Deus. E avisa, na hora e na 19, não tenha medo. Tami está no lugar de Deus, então, uac, você mostra um bom plano, está ami da Deus. Você tem qualidade de Jesus, está avisa, não está ami da Deus. Já? Então, nós vamos compreender coisa aqui. Jesus também, a bíblia fariseu, não está ami da Deus, ami da eu de Deus, para sombra, ami da bíblia, você como está eu de Deus, você está buscando de matar a mim. Já, bota agora o versículo aí, dentro do Evangelho de Juan, a velha que não, você está pensando em mesmo coisa, para que você está bem postra na ami, para que você está bem bem na ami, está ami está no lugar de Deus, então agora está explicando. E para lo que está puso, puso a planear maldad contra mí. Pero tende, mas Dios a planear para bom, para lagar turcosos de manera resulta awe, para preservar vida de opiende. Ando aquí nada, si por ir para bom, él avisa vida de opiende, no aturende. Pese y anto, no tiene miedo. Lo me provee para puso y para puso yo chiquito nan. Assina ela consola nan e a papia carinhosamente com nan. Awe mirumanan, Jesus está sendo mesmo coisa. Jesus está papiando conosco carinhosamente para meio de seu espírito. Ela avisa nós também mesmo coisa. Ela vini para salvar a vida de opiende. Ela vini para salvar tudo que está perdido. E não está quero que não está perdido. Que não está aqui, não está quase. Que está na mesa, na mesa de Deus. Que está na mesa de Deus. Na mesa, você está recorrendo aí? Jesus não vem para nada. Jesus não vem para a pessoa que de verdade quer. Que aceita e recebe dentro do seu coração. Então, a Jesus está pensando nos mesmos coisas. Ela vini para preservar a vida. E o opiende. Tudo que está querendo. Somos teta vida, teta ressurreição,
Jesus sabe morri e a ressuscitar para a vetor qualquer gente porta em vida, já então ora que te pisa sempre se ela pisa não tem medo não me prove para você eu chiquito não que me andi e evangelho tem que seguir bairro passa de geração para geração te para não se unam também compreendendo a vetor opinião me sabe a me pisa me unam assim tu louco me dá tem que assim para não capa então o que tá quedando não passo aqui da nossa sinan que me di na aqui tem um não vendo corpo e um não tem 20 pico tem 30 na to a minha mãe na mesa escuena camina pero punta por me assim verdade a mensagem coisa aqui maioria de é maior na aqui não a cana de caminho correto na yuna já não por larga de igreja já não por pretender de estar anciano di ta pastor di ta minsa kiko tura na kere nan ta awe paso tini nan ta awaki banti pastor na bira doktor anda stambi kemendi tu rekore ki ti yamwe kemendi nan ta doktor anda nan ta PhD nan ting tu rekore per yu nan ta mal perdi anto mi ta bisabu e kosa ki ta pasombra nan no a instrui e yu na ki de kamina koreto nan ta pretende yen kos pasoma e punto tata nanti cure santa papisa mire tami da kiko tami da torno pero nasce de luce e fo na la la caso quando pa colme luz que nasce de fo tiene na escuridad que tu vai que mendi nun ene no po comande ta que tipo de luz anda tirando pasoma nun de luz anda tirando nei nun ta bria contrari pasoma que ta passa ora con nasce de luz awe na mes a tirar la água no universo é luz que me andi então que não está assim luz a escuridão é isso que não está sendo então awe não se assusta mas não se envia mais uau ora bom me que é versículo aqui já a mita senhor esse é meu nome já para sombra ora com Deus duna essa aqui passa sua glória na Jesus lesa hebreu na uno versículo 1 teco 3 suyu ta e único imagen perfecto radiante de su gloria ya anto e con aquí ta con amo tin comprende bon si no ta brua bon mes brua tu sobra manen antin e denominación an completamente brua teco awe ki ta pasa na anta besta celebra fiesta ku señor no avisa pa celebra ni ta para ni un camina que fiesta na aqui, ta fiesta de celebrar. Então, bota mira den praticamente toda a igreja, mas mesa mira, tem na Holanda já, ora quando anda transmitir, quente a outra dois que as bom grande tempo né de igreja, não. Turna adorno, cantamente coi louco, ta sinta recitar, ora com Jesus anance, como se fuera Jesus anance, em verdade, temporada aqui. Que mendi, ainda na aqui ta estudia, pero más tan estudia más perdí nanta anto esta triste papisa pero esta es realidad anto obviamente no te gusta tener es verdad ni esa realidad nanta batibu nanta calumniabu de encima y también ma puso un coso iba un rumán como tin como friend pasó más la buta con Jesús está e pero esta manera pisa en inglés Jesus is the reason for the season. Pasoma e eta rima ne acino. Anto la disse di bute placi e anto pa mostrene anko ta Jesus ta e rason pe Pasco aki. Ante di anaki pota tende den diferente denominacion, ya? Hasta eso non come se samio ku e rason di Jesus pa e Pasco aki. Siendo ku nanta suposi sa bon kla, quando é temporada aqui, não está tem nenhum assunto de nascimento de Jesus. É mais, riba Deus o calendário, é luna aqui te vê, está só de 10 luna. Que menos tem 51 de 12 luna, está Deus só de 10 luna. Já? Que menos, então, ora com a bisele, fui. Passou, mas está impossível você estar estudando a palavra de Deus. Maneira você me está proclamando aia den, aia fo, turciman, pa igreja, shabat, etc, etc anto bota celebrar e loucura aqui, que tu vai sinta do nene na e comprendimento necessário, adrento um bro e, for de Holanda me sabe bota congelar e tá bimbisa,
Quindi sì, e con chi di quella natura di Biba e chiede lo che non chi fa son basita sine ori non messe come ayaka non messe chico che mandi un brodo da pini for 18 asni completamente perdi da papi con i cans quindi come mente ayaka chi come mente ayaka tende a ver con un assunto di Gesù su nascimento ya o celebration brother si può che come si può che bebe si può che assitura con ai assinando anche per non bimi a chi banda non so botar riba wrong track non bimi in pape coi kens ya posso bota rompa ya sala bota papiando ora bota bim che tipo di insinuazione si ta bible bota studia anto bota pisa ende pa ene nam pipa lo qual kuna eta bom penta po bible fo 30 mundo bibele es ma bota bimba na holanda to che mendi e kuna bota bimba na i ya e lo qual nang bota mira na importa nanta influenciabu a me bibo na ulana ayo sa no influencia a mi che ben si abo tala che tipo di cone influenciabu se da bo problema se da bo assunto però assunto di bimbi sa yende bibo lo che nanta bibo tu rende cosa tu rende asi kiko mando no papi a babel con mi no bim mes mando mi bim papi a ovo che cosa in posso ma bota riba un wrong track nos aki nan lo qual non sta asi non sta 13 palabra maniera Signor sta 13 anto chi cosa passa e evangelio pratico da simple abo tinku butele na pratica si abo non butte na pratica no da ese ide evangelio pratico butte na pratica si abo non per butte na pratica bo non messer la papia dice mes passo ma bible bo tengo studia le butte na pratica ando bo mira chi che ta si ku bo vida o se abo non ta dispuesto bo no che asiele bo no ta sinti gana bo ta bise na biba lo che nan che roman un gran favor the number di Yeshua no asi no pape di palabra di Dios si bo no ten ningun conocimiento di lo cual bo da pape o sea ma conocimiento ta iba na pratica mes cos cora ba studia ya passo di un certo profession si non potete na pratica e non dovete servire buoni nada e evangelio di Dio che da me so cosa ora bon è ta locura pa en nan con otro spiritual per en nan con otro spiritual è ta ganashi a ora che na vida a vero si na mes dalla ba muri è ta ganashi che to ba so nan tanta in Cristo asna simple da ando a e sa che mi quero mostrar bu ku enter e escena aki di Jose da característica di amor di Cristo para conos con que país salvar a vida con buen Dios bendicionarnos cada uno ando con nos comprende con nota somar tu recosta que pasa hoje Dios te pisabo es aquí da mi nombre lo mi no duna mi gloria na ni un otro mi alabanza ya ni mi alabanza na imagen grabada. Anto sa kita unje punto na mi kera musta e romano in concerto e wak mi no po bai duna alabanza drentando de un lugar kamina di yen imagen ang graba kaminda kutena ora ku bono puta imagen graba santa papi di un Jesus di un Yeshua ku nota e son kuta den Bible aki eta hovon simplemente abominación ke mendi mi no po bini menesko ku ora ki no po bini sami mi tingu drenta den un denominación so tamé mato pa un román tapi sami ku esi no to sali fa iglesia so eta denuncianan na eso nan buta na kapies ando pa na yami di ku na román lo cual bota a portata zona leuk eta zona terecht e di justicia en je per e justicia tapai prevalece to mi ku pisabu ku no posso ma camina a mi tata ora ku nanta collecta diezmo nanta bata collecta diezmo después tres luna tamé era ku nota tem dias não sei que a mim que me arriba papel sendo comida para pagar ora para reclamar tá em missa vou comportar tá botando dinheiro bem as caminhas vou ter papel tá mostrando aí boas ando nada nosso sustento pa colmo é ponto tá de inteiro assunto aqui com é mesmo ainda na que lida na que nasce com aqui de passado acaba ando agora tá aqui que eu tenho que sou de pa ainda na que pa for de é puesto com antes de igreja aí que me di mi hermana es con aquí está serio pero no es así a nos leas entonces señora mostra nos mes cosas con la corre con él
na curriculum. Que mende cada um que editem, perde no tempo, sinta estudia com a nota verdade, que goza de mesmo sensação, não? Já? Sensação, não? Com não tem nada de a ver com a coisa de Deus. É temporada aqui, para sua família estar bem perto. Não está comendo ham, não está comendo yaca, não está comendo pequelê, não está comendo kiko. Come, goza. Passou disso aqui, está bem um outro mais fiesta que também gozando, vai celebrar cá seguro. Goza, celebrar, passa duche, pero a mim um cosmo pisa. Antes de ir a cineta, tudo o qual você quer, tudo o qual você abre que viva para ir, com a bota pisa de seita e cos, lá que você rende viva, lá que não viva, o único cos corda com a responsabilidade e consequência, agora que vim para você, não vai para você não tirar nenhum rende de assunto. Wap queda boa responsabilidade, boa consequência, passou da abo a busque. Não vai tirar falta a verão com da igreja, da irmã Aron, da irmã Kende, da Kiko, da Trabou, passou da abo, abo e abo. Mesmo egocêntrico que bota a ue, hora que quando ele passa abo, abo, porque da mesmo egocêntrico. Não tira falta de nenhum outro ente. Ovviamente, Tata, non sta gratissimo un via mas. Non sporta schiarpi, ovviamente, per il Signore, da sina abo, a butte parola nella nostra bocca, per sombra e assunto di José aqui, e maniera dura lo quale anche la passa a den, ya? Fai ora cuo e la vuoi tirare e pos, teku ora cuo e tabata cerca Potifar, ya? Casabini, e la iele tabin, cuore, passo me la pisa, cuta Dios sta servi, e la bella risulta, passo innocenza den prison, ora con nan cooperò con panadero primitie, nano papi di ce, nano asiele, da che un tempo mas, después farao hai a sogno, te sepa medio sogno, e finalmente la minsa lì, para o amiraku, e tapa tomamo innocente, che tapa tomamo intergo, e la bira ministra, después yuna, amarumana, bini, Tata bini e finalmente la testa di tur maniera antona papi verda passo lo qual non una sina non agaia anto di einanan o se por a reuni be a sua famiglia anto da e mia sua maniera passo ora cu non sta ambe topa con Jesus con nos min confessa nos tingu papi e verda pa Jesus por pa medo di e abucasia che ta che tinginjei ya é abogado que está aqui, Senhor, é tapini, anto é tapin restaurando sobre a pisa, ya nós mestre um abogado no cielo, é tei, para sombra, isso sa que o turno está passando, que o turno está assim, nos pensamento não, anto nos intenção não, anto é só por cambiar isso aqui, basta que nos entrega a ele, ya na nos Cristo Jesus, danke um dia mais tarde. Que você carga conosco, que você mostra a nossa coisa aqui delante, para nós compreender nosso Maestro fora do Testamento de Deus. Nós estamos agradecidos e nós estamos pedindo a você, Senhor, para você bendicionar cada um com que sabe mais de sua palavra todo dia de novo. Shabbat, Shalom, Uvra. Danke, Senhor.